Хакасиядағы технологиялар паза сервис колледжі «Абилимпикс» чемпионаттың араласчыларын пӱӱл пизінҷі хатап удурлаан. Постың узын 12 аймах киректі кӧзідерге республиканың аймах пулуңнарынаң 75 кізі чыылысхан. Таштыптағы 16-ҷы профессиональный училищенің студенті Андрей Боргояков ибіркіні сіліглеп айғасча. Пылтыр ол ландшафт дизайны компетенциязында ӱзінҷі орынға турысхан. Пӱӱл чиңіс ӱчӱн пазох кӱрескен. Пу ох училищенің пастағы курстағы студенті Валерия Чебодаева улуғ нимес, че сіліг сад ит саларға прай кӱзін салған. 16-ҷы ПУ пу чемпионатта ӱзінҷі хатап араласча. Пастағызын араласханда Бурнаков Олег пістең араласхан, ікінҷі место алған. Пылтыр ағылғабыс, ну, кӱскӱзін ағылғабыс піс хазыҷахта. Место ал полбаабыс, пӱӱл сағынчабыс, пірее место ал поларбыс. Мин алғам пір паланы, улуғасты, Тюдешев Игорь, ол позы Асхыс районның. Ӱгренче мағат, тоғынча, позын кӧзідібіскен, хайди ол тоғынмалча, анаң ары піс аны конкурс иртіріп алып, училищеде ағылғабыс улуғ конкурсха. Кип-азах тігерге ӱгренчеткен устар аразында ооллар хайди даа тоғасча, че «Абилимпиксте» оларны чылза кибірлі піреердең не кӧрерге чарир. Пӱӱл Игорь Тюдешев чурт ээлерінең ӱс хыснаң хада чиңіс ӱчӱн кӱрезіг апарған. Оларға азынада пилетіл парған ӱлгӱлердең баха оңдайлығ кӧгенекті 4 час 30 минута аразында тік саларға киректелген. Пу тоғысты толдырарға оой ла полбаан: кӧгенек халбах, ізептері пар, чыырындылары кӧп. Ікінҷі хатылдаң, тізең, уғаа тадылығ чыс сабылған. Кухняда ӱс ӧме хайынған. Оларның пірсі Саяногорсктаң ӧнетін пеер килген, пасхазы Ағбаннаң. Сервис колледжі ікі команда сығарған. Олар лайым хосхан гречка чарбазынаң каша пызырып, паза шоколаднаң хузухтығ круассаннар тимнеп маң чоохтанғаннар. Мында иң кӧп 50 балл чыып аларға чарир. Хулахтары пірдее испинчеткен оол-хыстарға ӧӧн чарғыҷы чооғын ӧнетін тілбесчі хол салалары пастыра читіріп пир турған. Паза пір орында ооллар чааҷындағы хоосты ағасха хобыра салып айғасханнар. Оларға прай сиглерні хыйыстырбин орта читіріп пирерге киректелген. Республикадағы хулахтаң кинек олғаннар школазы пу чемпионатха ӧнетін тимнен килче. Постоянно готовить полчабыс оларды, палаҷахтарды. И резьба по дереву. Мин полчам народный мастер, чон узы резьбы, резчик по дереву Республика Хакасияда. Вот минің ученик мында Серёжа Сверков пар, ол уже мастер, институт закончил новосибирский. Вот минің уже помощник полча. Ӱгренҷілернең студенттер ідӧк аймах оңдайына хоос салар киректі постарын турыстығ кӧзіт пирерге харасханнар. Чииттердең пасха хазых нимес профессионалларға 65 часха читіре аралазарға чарадылча. Пу чемпионат прайзына чахсы чол асча, улам на сыйыхтығ орынға турысхан оол-хыстарға. Оларның ӱгредігні тоосса, чахсы тоғыс таап алар оңдайы пар. Наталья Табакова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.